proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Apo iti agsapa isu kumati mayat maday ti tunggal may sa kada tayo dajay bendisyon na iti panagbiag tayo ti dayto nga bigat ayitin nga gagayem ken kakabsa awisan kayo manen iti dayto nga agsapa iti tayo panagadal iti sao ni Apo Dios kasakbayan kadagiti amin nga mabalin tayong aramiden iti dayto nga bigat gagayem ken kakabsat ket agkararag tayo. Apo mi nga Dios agyamang kami iti dayto nga agsapa ta mabalinan mi mananapo nga dalan dagiti sasaom awison mi Apo iti presensya nga makiadda iti tengami nga mangted Apo iti kinasirib manen ken panakaawat ta kabayatan nga dalon mi Apo dagiti sasaom maawatan mi Apo ida ket agpay Apo nga pakatingganan Apo dagiti kababalin mi ket mabalbaliwang kami babaan ti parabor mo pakawanan dagiti nagkurangan mi daytoy ti dawanen mi gapu tinagan ni Apo Hesus. Amen. Awisan kayo ti dayto nga agsapa kakabsat itin tayo panagdengeg. Napadasan nyo kadin kakabsat. Iti maysa nga kapadasan nga da kayo ket inakyos kayo iti tattao. Ket adda kayo iti pannakaibabain nga awan ti mabalinan nyo mabalinan tayo nga aramiden no saan laeng iti agulimek. Ket orayon tayo lang nga dajay panangipato ti tattao kada tayo. Wenno kas pagarigan man adda basol mo man wenno awan kang runanan awan ko mati basol mo kakabsat. Ket pabasolon da ka ti maysa nga basol nga saan mo nga inaramid kalpasan na ket pagsausawan da ka iti nagkakadakes nga sasawan niya nga iti mariknan. Nagsakithan kadi. Ket mabalin nga numaminsan datayo ti pakaramidan dagiti hanganin bag nga kapkapadasan kakabsat uno sa ano mga magawidan no daduma mabalin met nga datayo ti makaaramid iti pagdaksan iti daduma kakabsat. Ket padasan tayo man nga dalan iti maysa nga kapadasan ditoy iti libro ti John chapter 8 verse 1 to 10 kakabsat.
Sakbay tayo nga binsa-binsayan wano salaysayan kakabsat kay kuman nga basaan nga tarastasan. Iti verse 1. Jesus went unto the Mount of Olives. And early in the morning he came again into the temple, and all the people came unto him and sat down and taught them. And the scribes and Pharisees brought unto him a woman taken in adultery. And when they had set her in the midst, they say unto him, Master, this woman was taken in adultery in the very act. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned. But what sayest thou? This they said, tempting him that they might have to accuse him. But Jesus stooped down and with his finger wrote on the ground, as though he heard them not. So when they continued asking him, he lifted up himself and said unto them, He that is without sin among you, let him first cast a stone at her. And again he stooped down and wrote on the ground. And they which heard it, being convicted by their own conscience, went out one by one, beginning at the eldest, even unto the last. And Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. Tadasan tayo kakabsat nga ilawlawag babanti tulong ti Hapo. Ni Hapo Isus ket adda iso na iti Jerusalem. Iso dayto yun dagijay lawlawas nan takalpasan nanton ket iso ket mailansan ton ijay cross. Isu nga dado nga tiyempo nga ni Apo Isus ket mangyad adal ijay templo iti naldaw-aldaw. Ket no madanon iti rumabii ni Apo Isus mapan ijay bantay dagiti olibo tapno isu ijay nga aginana. Ket ti kadawyan na kakabsat inton madanon iti bigat. Iti nasapa nga bigat kakabsat, iso ket mapanmanen ag subli jay templo in segundo jay nabasa tayo, and he early in the morning he came again into the temple. Kaya nasawan, masansan da jay sa nga agin, kenda jay early masapa nga mapan ni Apo Isus ijay templo. Damagak man kada kayo kakabsat, kasano mo, iti kasapa, iti agsapa kada kayo kakabsat. No nasapa ti pagsasaritaan kakabsat akat saan pay nga simingising ti init. Isu nga nasipnget pay kakabsat. Ket ni Apo Isus mapanijay templo iti bersikulo 2 ko na dagiti adu nga tattao ket umay damet nga agdengeg kingkuana. Ket ni Apo Isus kunana ket nagtugaw sa dinungay tinagtugawan na templo ti pagsasaritaan kakabsat. Kayat na nga saritaan ijay ruar iti temple tapno maakomodit na tinakadado nga tattao kakabsat nga agdengeg kingkuana. Nagtugaw isuna ijay ruar ti temple tapno iti kasta ket isuro na dagiti tattao. Kabayatan nga gisursuro isuna iti versikulo 3 ko na ket dagiti skriba ken dagiti parisyo ket apaman lang kwan kas dalakal kalingan kakabsat nga na kas langay iwalin da kuma dagiti tattao nga tapno makastrik dalaeng ijay tenga iti dadya lugar nga pagisursuruan ni Apo Isus. Ket no muna, idi nga lumabas da kadagiti tattao,
kaladkad dati maysa nga babae kalpasan na ket in kabilda iti dayjay tenga nga ayan ni Apo Isus. Then kalpasan na kunada nga ti kasarsarita daket ni Apo Isus ti kunada master wenno manursuro. Daytoy nga babae nasarakan itatay madama nga makikiabig iti saan na nga asawa. Ket ti kunada kingkuana itilinteg ni Moses imbilin na kada kami nga uburen mi dagiti kakasta si kangarod anya tikunan. No, basahan tayo jay versikulo 6 ibagbaga na jay nga kayat da nga inarami da dayto itakayat da nga numabalbaling ket tiliwon da ni Apo Isus. Mangaramid da iti pamuspusan nga numabalin ket agkamali ni Apo Isus ket adda ti pambaranda nga mangidarom ken ni Apo Isus tapno mabalin da nga tiliwon tapno mapapatay da. Gamin dagiti parisyo ken da dumapay nga papangulo kadagiti nga tiyempo kasla ngay maababak da. Ta iti dagiti atensyon ti kaaduan nga tattaong ket napanen ken ni Apo Isus. So nga kayat da nga maidep ni Apo Isus, kayat da nga mapapatay ni Apo Isus. Ngem kasapulan nga mangaramid da iti pamuspusan, mangaramid da iti ebidensya ti pangidaruman da kanya da tapno da pambaranda nga mangtiliw. Iti daytoy nga kapadasan ayaten nga gagayem ken kakabsat. Kayat da nga mangtiliw iti dakdakkel nga ikan nga ti aramaten daket agap panda iti basbasit nga ikan amoyo lumapang katibaypay nagadu nga sistema ti aramaten da nga pagkalap kakabsat. Ngem no kayat mo ti makatiliw ti dakdakkel nga ikan ti maysa kadagiti kapipintasan nga pagkalap kakabsat ket isu ti banniit agbanniit ket ti sistema ti banniit aggiyapan ka ti basbasit nga ikan ket ti maalam dakdakkel nga ikan kasla dagitay ni agbanbanniit nga agkalkalap iti dadakkel nga orelis kakabsat iyap pandagayam bangus ikabil da dayjay bangus nga dagiti banglot ket ti matiliw da kakabsat ket dagiti nagdadakkelan nga ikan kakabsat. Kastoy ti napasamak iti daytoy nga kapadasan ni Apo Isus. Inkabil da ti maysa nga babae iti tenga ni Apo Isus ket pagsalsaludsudan da nga ti kunada kingkuana imbilin kada kami ni Moses. Kas dala ibagbaga nga ni Moses ket saan met nga imbilin nga mairaman ni Apo Isus kami inusarta dahi sao nga imbilin ni Moses kada kami. Kasla saan nga mairaman dagiti daduma iti dahi nga paglintegan kasla paglintegan laeng nga para kadagiti parisyo kada iskriba kakabsat. When in fact dahi nga bilin para kadagiti amin nga tattao nga Israelitas. No alaan tayo ti apag-isu nga kay papanan na daytoy nga bilin nga agpaimot kada tayo uray kadagitoy nga tiyempo kakabsat. Ket ti saan da pay nga makita kakabsat. Dadyay nga bilin awan ti sabali nga nangited no saan nga dadyay tao nga dadyay tengada kakabsat nga isu mismo ti pagsalsaludsodan da nga kunada ket master isu tinangted iti dayta nga bilin. Taham mga bilin nga talaga ni Moses dagiti amin nga bilbilin in surat ni Moses kakabsat no di ket bilin ni Apo Dios
nga inpaima na ken ni Moses kakabsa. Ngem aguray kayo kakabsa. Padason tayo man nga imbestigaran. Sakbay tayo nga mapan iti anyaman nga conclusion. Gamin, kaadwan kada tayo nga tattao kakabsat, mapan tayo nga dagdagos iti dadjay makungko nga conclusion without further investigation kakabsat. Antayo nga investigaran ti maysa nga pasamak, mapan tayo nga dagos nga mangukom. Itat padasan tayo nga utuban daytoy, padasan tayo nga ikabil iti pangukuman. Anya gamin kadi iti pudno nga napasamak. Iti Parisi wenno iskriba dagitoy iti tattao nga ibilbilang da iti bagbagida nga isuda ket nalinteg. Dagitoy nga klase iti tattao ket sanda unay nga makipulapol ka dagiti tattao nga ibilang da nga managbasol. Ta isuda ket ti kaririknada matulawan isuda. Dagitoy nga klase iti tattao uray pay dagiti babae nga masabat da iti karkarsada no mabalbalin. Lalo no dadji nga babae ket pagamuda nga narugit wenno prostitute. Dagitoy nga klase iti tattao ket narigat da pay nga ikita iti matada nga ipurreng iti dadji nga babae ta matulawan iti panagkita da. Isu nga magmagna dagitoy nga klase iti tattao ket makasabat da iti babae nga kasla iti dadji nga babae, itangad da dagiti matmatada, isu nga pasaray mailibsong da dagitoy nga tattao padasang gamin ti magna nga nakatangad ti ulom kakabsat nga kumikita di nga to amo nga makita day pagpagnam ket maitibkol ka. Ket ti saludsod apay nga dagitoy nga eskriba ken parisyo isuda nga mismo tinangkalagkad ti babae nga ti kunada natiliwan iti madama daytoy nga babae iti pannakiabig iti dina asawa. Kasano nga dadya di pay kayat na nga ibaga nga dagitoy nga parisyo, dagitoy nga iskriba nga nagtatanok iti akemda iti dadji nga chimpuda nga kasla mo iti chimpo tayo di pa isuda ket manirip sinersirip da garo daytoy nga babae wenno insadyada kadi anya man ti pasamak saan tayo nga nakita kakabsat. Ngem daytoy ti maysa nga prohiba nga saan da nga makalusot kakabsat. Agpayso nga daytoy nga babae ket natiliwan ket agpaypayso taapay. Gamin daytoy nga babae saan na nga kabaulan nga idipinsa ti bagbagina. Ket daytoy nga babae no kumahangag paypayso ti accusation da kingkuana mabalin kuma nga agrason ket mabalin kuma nga ibagana dayjay karirik na ngem awan kakabsat iti mabalin na nga ibaga kayat na nga sawon daytoy nga babae ket guilty or orayan na lang ng piman. Iti panagdiso ti umuna nga bato ket kalpasan na agdiso kingkuana iti sangagabsuon nga batbato aging gana ken matay. Ngem kakabsat daytoy iti saludsod. No daytoy nga babae ket natiliwan iti pannakiabig iti di na asawa. Here is the woman, but where is the man? Adtoy ti babae. Sa dinungay ti ayan ti lalaki. Tapno mangted iti pammaniknek nga talaga nga isuna ket natiliwan. Ayan na nga ti lalaki. Saan mo nga mabaling nga plastar iti maysa nga biktima nga awan ti kadwa na nga sabali nga biktima kakabsat. Ket no dagitoy nga iskriba kon parisyo ket natiliwan da ti saludsod kadakwada sa dinungay ti ayan ti lalaki.
Saan kadi nga posible nga iti lalaki ket may samot lang kadakwada kakabsat. Saan kadi nga posible nga dagitoy nga parisyo ken iskriba idinto nga daytoy nga babae ket sa iti trabaho na mga talaga ket saan nga datay basta lang makikal kam kamalala. Ti trabaho na daytoy nga babae ket agiglak lako kakabsat iti lasag. Kumbaga gumatgatang daking kuana. Saan nga ta nga dagitoy nga parisyo ken iskriba ket gumatgatang da nga dati ken kinkuana? Ket saan tayo nga mo? Basta't importante dito'y kakabsat. Saan da nga maiplastar ti lalaki? Tano yung kaso nga iplastar da dito'y ti lalaki, matiliwan iso da amamin. Ti saludsod manen. Daytoy pasamak nga daytoy kakabsat. Ammo kadi daytoy ti master nga pagsalsaludsodan da. Ammo kadi ni Apo Isus ti napasamak kasakbayan iti dayjay nga oras nga panangkalad kada iti daytoy nga babae. Nalawag iti nasantuan nga kasuratan. Nga awan ti maysa nga banag nga mailemeng iti imatang ni Apo Diyos. Oray aramiden tayo itinaliman ni Apo Diyos. Saan tayo nga mailemeng king kuana dagiti amin nga mabalintay nga aramiden. Domteng to ti chimpo kakabsat. Nga dagiti amin nga bambanag ket may plastar danto iti pangukuman ni Apo Isus. Ket awan ti makalasat kada tayo. Malaksid no dayta nga nagbasulan tayo ket naibabawi ket napakawan. Tano napakawan kakabsat saan nantun nga iplastar ni Apo Isus iti pangukuman ti sangwanan ni Amana. Ngem itata iti sumarsaro nga bersikulo idi nga pagsalsaludsudan da ni Apo Isus nya tinaramid ni Apo Isus. Ni Apo Isus kunana ket nagdumog. Iti kayat na masawan iti sao nga nagdumog kakabsat, mangibagbaga, iti kinapakumbaba. No daduma kada tayo kakabsat, imbis nga agpakumbaba tayo, into no adati accuser kada tayo. Adada nga tumakdar tayo, tapno iti kastakat. Subadan tayo mat. Iti nakersang nga panagsungsungbat, dagiti accuser tayo. Ngunday ito ikat saan nga naramid ni Apo Isus, nagpakumbaba. Nga ti kunay, tinasantuan nga kasuratan nga kaslat tay awan ti nangeg na. Den kalpasan na, inaramat ni Apo Isus dadyay ramay na tapno pinagsurat na iti daga. Ngem agsipod ta dagiti parisyo ken iskriba ket ulitan da nga pagsalsaludsudan isuna. Nagrigat met ti kasdi kakabsat niya. Nga no ako saranda ka, handa lang agpatingga nga maminsan lang no di ket ulitan da. Ulitan da ni Apo Isus nga pagsalsaludsudan no sika ngay dadyay gayem ken kabsat. Anya nga iti kaririknam. Mapikarkahang kadi. Ngem ni Apo Isus saan nga mapikar? Ngem agsipod ta ingkasapulan nga sungbatan dadyay sungbat da masapul nga ni Apo Isus ket sumungbat. Iti daytoy nga kapadasan, kitaan tayo pa'y kakabsat kasi iti investigation na daytoy ket napalalo kakabsat. Ti dadyay linteg nga sarsarita na daytoy nga dadyay linteg ni Moses. No ti tao ket matiliwan iti kastoy nga aramid, iti supapak na pan nakaubor aging ken patay. Ngem kinagpesonan na hanlaeng nga adultery, dadyay maadaan iti pan nakaubor kakabsat. No kitaan tayo dagiti libro ti sinuratan ni Moses, Levitico, kada Deuteronomy, kanda dumapay.
Amin nga tao nga makabasol nga maibusor iti dayjay sa nga pulo nga bilbilin ni Apo Dios ket inton matiliwan. Dagita nga klase ti tattao nga makasalungasing kadagiti bilbilin ni Apo Dios ket maupor da aging ken matay. Oray dayjay tao nga matiliwan nga nagtakaw. Dayjay tao nga gululbod iti ulbod nga panagsaksi. Maubor da ita mapapatay. Dagiti mang salungasing iti aldaw nga nasantuan ni Apo Dios maubor dagita tapno mapapatay. Kasdi gayam kakabsat iti kadagsen. Dagiti bilbilin ni Apo Dios kakabsat no salungasingan tayo ida. Matay ti tao. Takasta ti bagbaga ni Pablo kuna na ti panagsalungasing iti linteg agbanag nga basol. Ket ti sopapak ti basol isu ni patay. Tapno agbalin nga dagiti panagbiag dagiti Israelitas ket agbalin nga nadalos isungented ni Apo Dios dagitoy nga paglintegan. Ngano annurutan dagiti tattao ni Apo Dios nga Israelitas. Agbalin nga nalinteg ti panagbiag da awan ti problema kakabsa. No kasta kuma ti mapasama kiti tiyempo nga pagbibiyagan tayo, awang kuma ti problema kakabsa. Hamo kuma nga pagbukbukngan iti tattao. Uri saan mo nga irekap kuma dagiti ridaw mo, awang kuma ti pagdanagan, nula kuma ti tattao ket surutan da dagitoy nga paganurutan. Ngaman niya ti napasama. Dagitoy nga bilbilin ni Apo Dios ket nabaron-baron. Wantun ti serserbi na kadagiti tattao nga awan ti panagbuteng da ken ni Apo Dios. Itata nukas pagarigan ni Apo Isus ket ibagana kadagitoy nga parisyo ken iskriba nga kunana, sige. Oboren nyo nga garod. Amuyo ti mapasamak kakabsat. Ti mapasamak iti dadyay nga kanito dagos nga tiliwonda ni Apo Isus tapno pabasulan da nga isu na ket salsalungasingen na iti paglintegan iti Roma nga ibilbilin na iti pannaka ubor wenno ka pannakatay iti maysa nga tao nga saan nga magna iti paglintegan iti Roma. Gamin kadagiti nga panawon ni Apo Isus kakabsat saan ka nga mabalin nga mangipatay iti dusa ti pannakatay iti maysa nga tao tatilang mabalin nga mangipatay ti dayta nga paglintegan ket isu ti Roma. Kita nyo matiliwan nga dagos ni Apo Isus. Ket no kunana met ni Apo Isus nga kunana kumakot saan nyo nga ububuren. Dagos nga tiliwan da manen wenno pabasulan da ni Apo Isus nga isu na ket kontraan na iti linteg ni Moses. Ta ibilang dagiti tattao nga awan ti sabali wenno kadadakkelan nga manmadto iti panawon da no saan nga ni Moses. Isu nga agsumbangir kakabsat nga kontraan niya ni Apo Isus da linteg naman ni Moses wenno suruten na da linteg ni Moses kaskas di nga tiliwon da ni Apo Isus. Kaslatay datay pagsasaong ano agabanti ka wenno agatras ka maala kalatta ka kabsat. Oran niya nga pamayan no kumada jay silo mapaabanti ka man wenno mapatras ka matiliwang kalata. Isu nga ni Apo Isus agsumbangir man nga aramidan na matiliwan lata. Nga may bagak kada kayo ay iten nga gagayem kang kakabsat. Ti pampanunutan ni Apo Isus saan laeng tapno isalakan na dadji babae. Panunutan ni Apo Isus nga oray pay dagitoy nga parisyo kada iskriba ken amin nga agdengdengeg kayat ni Apo Isus no mabalbalin ket isalakan na isuda am amin kakabsat. Tano kuma ibagalaeng ni Apo Isus nga makakita iti nalimod dagiti paspasamak. Anyan nga pannakaibabain iti biyang dagiti parisyo ken iskriba kakabsat no laeng
iplastar ni Apo Isus dagiti pudpudno nga mapaspasama kakabsat. Ngem saan? Haan nga kayat ni Apo Isus nga maibabain dagiti skriba ken parisyo ken oray pay dagiti tattao nga agdengdengeg. Isu nga tinamayan ni Apo Isus ket nagdumog ket pinagsurat na tiramay na iti daga. Ket agsipud ta ulit-ulitan da kunana iti bersikulo. Ni Apo Isus ket nagtakder. Dadjay sao nga nagtakder isignify na kakabsat. Dadjay kasla sikati adda ti kalintagam nga agsao. As if isu na ti maysa nga ari nga dati karbengan na agsao. Ket ti kunana kadakwada. Ti siya sinuman nga awan ti basol na isun ti umuna nga mangi bakal ti bato iti daytoy nga babae. Ket agsipod ta iti pannakabalin ti Holy Spirit nagtartrabaho iti puso ken ti konsensya dagiti tattao. Isun ti nagtrabaho iti konsensya da kakabsat. Ket impakita ti Holy Spirit iti puso da iti personal nga kabibiyag dagiti nga tattao. Nga isu damet ket adanda iti nakadado nga pagbasbasulan. Isu da kakabsat ket saan da nga maibilang nga nalinteg tapno isu da ket maikari nga mangibakal iti bato iti dadjay nga babae nga rebbeng nga mabakal kakabsat. Nalabit dagijay tattao immasidegda iti dadjay ayan ni Apo Isus. Ket nakita da no anya dagiti bambanag nga isursurat ni Apo Isus kadagiti ramay na kakabsat. Idin nga makita ken mabasa da kakabsat. Saggaysa nga ininot nga pimmanaw da manipod iti dadjay nga lugar. Iti ayan ni Apo Isus kakabsat. Ta idi kalpasan nga ni Apo Isus kunana nga iti siya sino man kada kayo nga awan iti basol na isun ti umuna nga mangibakal iti bato iti daytoy nga babae. Kalpasan na ni Apo Isus ket nagdumog ket pinagsurat naman na iti ramay na. Iti nasantuan nga Biblia kakabsat. Saan nan nga ingkabilen no anya dagiti bambanag nga insurat ni Apo Isus iti ramay na iti dadjay daga. Mabalin tayo nga patapataan nga iti libro ni Ellen G. White ti Desire of Ages kakabsat. Ibaga na jay nga dagijay insurat ni Apo Isus iti ramay na iti daga awan sa bali no saan nga dagiti basbasol dagitoy nga tattao. No saan gayam nga mabalin nga may personal kakabsat. Nga ibaga iti tattao dagiti kamaliwo no nagbasulan na mabalin mo't gayam nga isurat tapno ited kadakwada. Ngem nagrigat kakabsat ano isurat mo ti papel na bayag santo mabura. Pagimbagan na kakabsat, dagitoy nga basbasol nga naisurat ijay dagangin surat ni Apo Isus no arigan kakabsat. Dagijay na isurat ijay kat mairaman na kakabsat. Mairaman ka. Mairaman da tayo. Nga nakadado dagijay nagbasulan tayo nga agpapada kakabsat. Mabalin nga nagululbod tayo. Mabalin nga ado dagijay insawsawang tayo nga maibusor iti pada tayo nga tao. Mabalin nga nagtakaw tayo. Mabalin nga ada dagiti nalimod nga aramid tayo. Mabalin nga nakapapatay tayo. Mabalin nga adulterer tayo kakabsat.
Datayo dagiti managlabsing kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Sabat breaker tayo. Datayo ket ususaran tayo tinagan ni Apo Dios iti bareng-bareng. Datayo ket agar-aramid tayo kadagiti saan nga rubeg nga di Diosen tapno isu ti pagdaydayawan ken pagrukrukbaban tayo. Nakadado kakabsat. Dagiti posible nga basbasol nga maaramid tayo nga may busor iti sangapulo nga bilbilin ni Apo Dios nga may busor mismo iti karirikna ni Apo Isus ket masaktan tayo ni Apo Isus kakabsat. Kinagpaisuanan na kakabsat ti daytoy nga kanito daytoy nga pasamak iti panawon ni Apo Isus. Ni mismo nga Apo Isus ti masaksaktan. Agladingit piman da jay puso na ngaman niya na iya kakabsat. Ta isu na ti Diyos nga naayat ken manangasi nga saan na nga kabalan nga tudwan dagiti tattao manipod ka dagiti basbasol na. Naglaka lang kumakakabsat nga ni Apo Isus ket sika mabalin na ako nun ti kastoy ti aramid mo, mabalin na lang kuma nga ibaga kakabsat nga saan namot nga inaramid kakabsat. Datayo kit dia kakabsat nga tattao. No sino pa'y dadyay dakdakkel iti basol na, isupay tinalalaing nga agitudo kakabsat. Ngem lagi pon tayo. Padasem ti agitudo nga iturong mo dadyay datoy ramay mo nga datoy pointer kakabsat, iturong mo iti maysa nga tao ibagak king kakabsat. May maysa dadyay in panangitudom ngem ti agsubli nga agturong king kakat mano tallo kakabsat. Agsubli king kati adado kakabsat. Itata idi nga dagitoy nga tattao ket makita dano niya dayjay surat da na konsensyada isu nga pimmanaw dam amin. Ket idin nga awan dam aminen niya po Isus ket intangad nati rupa na. Ket nakita niya po Isus nga awanen dagiti tattaon nga mga akusar ken kuana kadakwada. Ket kunana iti verse 10 kakabsat. When Jesus had lifted up himself, nagtakder manen. How many times nga nagtakder nga po Isus? Maikadwan nga gundaway. And so none but the woman, he said unto her, kuna namot king kuana, Woman, where are those thine accusers? Hath no man condemned thee? Babae, sa dinon ti ayan na dagiti mangidardarom king ka. Awan mo ti nangipato iti oray may saking ka. Awanda namin ng kakabsat, dadya lang ng babae. Nabatin dadya nga babae. Urayan na pi mana na namaitanga doon dadya ulunan, urayan nanti agdiso nga bato dadya ulo na. Ngem, yaman pa ita awan tinagdiso nga oray may nga bato dadya ti ulo na tanap awan damot aminan. No siguro dadya nga kinaado iti tattao nga adadjay iti dadjay nga lugar nga nakadado kakabsat oray may isa lang nga bato iti kada may isa nga tao no adda ko ma duwagasot nga tao jay di pa isang sangagabsuon nga bato iti naurnong komedyente babae kakabsat no nagibakal dam amin oray sa sagay sa lang ngem awan ti oray may isa itat ti saludsod kakabsat awan ti nang bakal da nga babae. Itilintag ni Moses masapul nga matungpal. Gamin adadto iti babae nga rubeng nga maubor kakabsat. Ti saludsod. Siya sino ngay ti rumbeng nga mangibakal ti batuking kuana. Who is that person nga awan ti basol na tapno mangibakal iti batuking kuana.
adtoy iti maysa nga lalaki. Nga ibagbaga ti Hebro, nga iti amin nga pakasuotan ket imapay met kingkuana. Ngem he is without sin kakabsat. Awan ti basol na. Isuna ti may parbeng ken maikari nga mangibakal ti bato ti daytoy nga babae tapno mapapatay. Ngem anya nga iti kunana iti dayta nga babae. She said, kunana da babae, no man, awan apo, Lord. No man, Lord. And Jesus said unto her, ti kunana ni Apo Isus kingkuana, ni Apo Isus iti may parbeng nga mangubor ti daytoy nga babae, tawan ti basol na. Ngem imbis nga ni Apo Isus ti mangubor kingkuana, ti kuna ni Apo Isus kingkuana. And this is the good news for us this morning, kakabsat. Ti kuna ni Apo Isus kingkuana, neither do I condemn thee. Oray siyak, saan ka nga ukumen? Go and sin no more. Ingkan, ket di ka agbasolen. Nagimbagan daytan nga mensahe ti daytoy nga bigat kakabsat. Saan ko nga mailibak? Nga siyak mismo nga agsasaw ti daytoy nga agsapa kakabsat. No kita ag tibagik, ket kita ag bilbilin niya po Diyos sa anak nga nakatungpal. Nagadu ti nagkamalyak. Nagadu dagiti basbasol ko. Nga no maipakat dayjay paglintegan ni Apo Diyos ket daytoy nga linteg ket ukumenak tapno matayan. Maiparbeng launay. Maikariak launay nga matay. Kumusta ngay da kayo met kakabsat? At da kadimet ti kasjay nga karirik nayo. Nga da kayo ket nagbasol tayo met ti sangwanan ni Apo Diyos. Tanalawag kakabsat nga admitarman ken saan ti kuna ni Pablo kadagiti sursurat na tada kayo amin ket nagbasol kayo ket awan ti uray maysa nga nalinteg. Datayo maamin kakabsat nagbasol tayo awan ti uray maysa nga nalinteg so nga we are worthy of death kakabsat. Ngem praise the Lord. Agyaman tayo ken dayawan tayo ni Apo Dios. Nga imbis nga ni Apo Diyos ket iyon ukumen na tayo ket pukawon na tayon tapno awan tayon iti agnanayon. Isuna tinangakem dayjay dusa ngagpay kada tayo ket isuna tinatay tapno da tayo iti agbiag. Ket ti kuna ni Apo Isus kada tayo, neither do I condemn you. Ti kuna na pay ingkan intayon nga bigat nga agtultuloy nga agpatuloy kakabsat ket kunana go and sin no more. Mapantayon tapno di tayo kuman nga agbasolan. Kalpasan nga ni Apo Isus ket insalakan na tayo. Agpatuloy tayo kuman nga umaddang agturong iti pagarian ni Apo Dios nga saan tayo kuman nga agbasolan. Isu nga daytoy nga babae kalpasan iti panangisalakan ni Apo Dios iti daytoy nga kapadasan kakabsat. Idin nga daytoy nga babae ket nariknana ti ayat ni Apo Isus. Kalpasan ti amin nga panagbiag na inted na ti biagnan ken ni Apo Isus. Isu nga daytoy nga babae iti ududi na. Isu na dayjay babae nga nang punas iti panakaramat ti buk na iti inaramat na dadya kanginginaan nga banglo nga pinangsapsapuna ken ni Apo Isus. Kasjay kumamot ti mapasama kada tayo kakabsat. Nga kalpasan nga ni Apo Isus ket insalakan na tayo. Rebbeng na nga ited tayo ti amin nga biag tayo ken ni Apo Isus. Tapno agserbi tayo kingkuana.
Tap nintun umay dayjay nga nangisalakan ka na tayo manipon ti basbasol. Kit makikadwa tayo to king kwa na iti agnanayon. Agkararag tayo. Agyamang kami po Diyos iti daytoy nga kapadasan. Idadaka iti daytoy nga rabaw ti daga. Ngimplastar daging ka iti maysa nga babae nga managbasol nga kasla kada kami. Ket apo insalakan mo isuna. Saan lang nga isuna tinsalakan mo oray pay dagiti parisyo kada skriba. Ken oray dagiti agdengdeng nga apo. Insalakan mo mat apo ina. Itata apo Diyos. Iti Espiritu Santo ket makisarita ka dagiti panagbiag mi. Kadagiti puspuso mi. Ket ibang bagamot ka na kami apo. Dagiti inaramid mi nga basbasol kalaksidan nga sika ket insalakan na kami. O apuan yan nga kinamanagbasol mi. Ket agyaman kami tainton dumawat kami ti pakawan dagiti basbasol mi inton agbalbaliw ka nagbabawi kami sika apo ket pakawanen na kami. Apo bendisyonan garod dagiti amin nga nagdengeg ti daytoy nga agsapa. Sapay la ka di apo tag serbi daytoy nga mensahe iti panagbiag ni amin. Nga saan mi kumanga irurumen dagiti padam ni nga pinarswan. No di kat madam kami ti ayat nga agpahit ti siya sinuman. Ket isardeg mi kumaapo iti agbasolen. Agyamang kami apo tadenggen ti kararag mi taday ito'y ti dinawat mi gapu iti nagan ni Apo Jesus. Amen. Agyamanak ti panagdingig yo iten nga gagayem ken kakabsat ti daytoy nga agsapa. At to'y manen ti gayem ken kabsat yung agpakada Brother Rodrigo Sinin. Kastamat iti master control tayo. Nagwapo nga lalaki awan sa bali ng ni Pastor Arman Samihon.